Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arnel. Proverbionan 22, splikashon, parti 3. Den e video di parti 2 bo por a haña splikashon di versíkulo 1 te ku 16. Awor nos ta sigui ku versíkulo 17 te ku 21. Den e parti aki algu nobo ta sosodé. Sálomon ta introdusí 30 pensamentu i dichonan nobo di sabiduria. Pues, promé el a kompilá i skibi diferente siñansa, i awor e ta trese algun nobo. E ta haña nan di gran importansha i ta trese nan dilanti. E ta introdusí e kolekshon ku hopi animashon pa kòrda nos riba e ideanan aki i pa nos por apliká nan. E ke pa su pueblo i hendenan rondó di dje ku funshonnan haltu i su yunan siña loke ta bon i korekto pa hasi, i p'esei e ta bisa, No hasi tal i tal kos. E temanan ta tremendo. Nan tin super bon tema. Mi ta menshoná algun, por ehèmpel e tema di no eksplotá i ranka sèn, ultrahá esnan débil, swak, den desbentaha, esnan dolí, esnan víktima marginá, esnan tirá afó ku no ta tèl, etcetera, etcetera. Tin un tema mas tremendo ku e ta elaborá riba dje ku ta evitá personanan ku ta rabia i tin rabia den nan i no por dominá nan mes òf kontrolá nan furia i ku ta agresivo. Pues rabia i agresividat por daña hopi kos i nos tin ku tene kuenta ku esakinan. Un otro tema ta evitá di hasi invershonnan robes, imprudente i innesesario, kumpra kos eksesivo sin mester i gasta sèn pa na koi loko i pa koi loko. No sea insensato, pues, hasi kos sin pensa, hasi kos pa loko, sin pia sin kabes i keda saka sèn i invertí den kosnan di bobedat òf ku no tin algu ku ta eterno, duradero. Un di kuater tema ta loyalidat. Loyalidat ta un virtut grandi. E Palabra di Dios ta denunsiá tur loke ta inhusto, inmoral, robes i ta kana den mentira. Salomon ta pidi tambe pa stòp di gaña otro, stòp di ta infiel i ta eigenlijk un hende loyal i fiel na otro. Pues, stòp di ta infiel na otro den tur forma, den negoshi i tambe den relashon. Stòp di hòrta otro den negoshi, stòp di kòrta orea den pareha, tur esaki ta infieldatnan. I den komunidat, stòp di gaña otro i ta infiel i hòrta otro pa keda ku propiedat dor di manipulá i dor di skuif frontera. Hòrta pidi tereno òf no duna hende e sèn ku nan meresé òf paga hende loke bo debe òf paga trahadó un sueldo malu keda sin pag'é òf hòrt'é. E ta siña nos pa nos por atendé ku e tipo di kosnan aki korektamente. Sálomon ta siña nos tambe pa nos apresiá i honra i nota e balor di un trabou hasí ku esfuerso, un trabou duru ku zelo. Pues, ora un hende ta ijverig, mester apresi'ele i mester honr'é. E temanan aki ta hopi balioso pa nos, pa nos bida aki na nos pais, Kòrsou, òf kaminda ku bo por ta, unda ku bo por ta na mundu, na Boneiru, Aruba, Hulanda òf kualke otro pais, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius. òf un pais di Europa, un pais di Latinoamérika, kaminda bo ta. E ta hopi importante pa bo praktiká e virtutnan aki. Enjoy the journey.